ХӀинца аренашкахула воьду тхо уьш. Лекхарчашший, нӀаллашший йоккха гӀовгӀа яьккхина гонах. Мангал комарийн яраш, Элхьамчин коьллаш. Царна юккъера схьахезара лекъийн юткъа шакарш, тӀаккха нежнаш, бага, ша ма-ярра хьун. Шен-шен аз айа гӀерташ эшарш лоькху бес-бесарчу олхазарша. Некъа йистера хьалагӀоттура цхьаннах къаьхкина шоршал. Шоршална дуьхьал кхойкху беца маьӀ. Цу хьуьнан олхазарша тхох лаьцна хаам бо вовшашна. Тхойш охьавуссу вордан тӀера. Яккха езаш ю ирхе. Говро халла хьалатекхайо яьсса ворда. Оха цунна гӀо до. Говро даккхий синош доху. Гонах аьчкан турс лаьцна, вордан чӀургаш, тӀулгаш тӀехь шерш цергаш лахочу гӀовгӀанца. Говре сих-сиха са а доӀуьйтуш, хьалагӀерта тхойша.